Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Anggota DPRD Banjarmasin kembali menyerap aspirasi warga di daerah pemilihannya masing-masing salawas 3 hari, terhitung mulai tanggal 1 hingga 3 April 2021. Masing-masing anggota dewan mengajak 10 orang konstituennya untuk hadir di kantor kecamatan. Untuk menghindari kerumunan yang terlalu lawas, maka acaranya lebih dipersingkat. Bapak Ibu, Anggota DPRD Banjarmasin kembali menyerap aspirasi warga di daerah pemilihannya masing-masing selawas 3 hari, terhitung mulai tanggal 1 hingga 3 April 2021. Masing-masing anggota dewan mengajak 10 orang konstituennya untuk hadir di kantor kecamatan. Untuk menghindari kerumunan nang terlalu lawas, maka acaranya lebih dipersingkat. Bahkan warga nang ingin menyalurkan aspirasi bisa menuliskannya pada kertas nang sudah dipersiapkan. Hanya beberapa orang perwakilan nang diberi kesempatan untuk melakukan tanya jawab. Beginilah suasana wayah reses anggota dewan di daerah pemilihan Banjarmasin Timur nang menghadirkan warga di Kelurahan Pekapuran Raya di kantor Kecamatan Banjarmasin Timur, Jalan Manggis, Banjarmasin, baisukan Kamis 1 April 2021. Karena kita sekarang masih dalam keadaan COVID, situasi COVID jua, mungkin ulun akhiri di sini. Salah hilap kami atas nama anggota DPRD mohon maaf, minta rida. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anggota DPRD Banjarmasin, Nor Latifah, wayah ditakuni Prima TV usai reses memadahakan, warga masih mengeluhkan tingginya harga gas LPG tabung 3 kg sehabis musibah banjir beberapa waktu lalu. Keluhan ini akan disampaikan pada pemerintah kota untuk ditindaklanjuti instansi terkait karena harganya sudah melebihi harga eceran tertinggi sebesar Rp17.500 satabungnya. Politisi Partai Golkar ini pun meminta ada tindak lanjut dari instansi terkait supaya aspirasi warganya ini sampai ke pihak Pertamina sehingga dapat ditangani dengan baik. Jadi kita berharap dengan pemerintah Kota Banjarmasin, dalam hal ini Dinas Perdagangan, mohon dicarikan solusi yang konkret dan juga jangan lupa operasi pasar juga. Kemudian juga tolong dikoordinasikan dengan pihak Pertamina dan apa namanya, untuk mengontrol ke agen-agen dan pangkalan yang gas yang ada di Kota Banjarmasin. Apakah ini untuk kuota yang sudah didistribusikan, apakah memang sudah memenuhi kuota untuk masyarakat miskin? Kemudian pengawasan juga pemakaian LPG ini jangan sampai salah sasaran. Nah, jadi ini harus diawasi ketat, pangkalan harus benar-benar mendistribusikan apa, kepada masyarakat miskin yang memang punya kartu ya, kartu penerima. Sementara anggota DPRD Banjarmasin, Awan Subarkah, jua diajukan permasalahan nang sama oleh konstituennya. Awan Subarkah menilai sangatlah wajar bila mereka mengeluhkan larangnya harga gas LPG 3 kg tersebut. Apalagi naiknya harga gas LPG tersebut bebarengan dengan usainya banjir nang melanda kota Seribu Sungai ini. Perekonomian warga wayah itu, ujar politisi PKS ini, masih kada menentu. Awan Subarkah berharap ke depannya harga gas LPG khususnya 3 kg ini kada terjadi lagi. Memang termasuk daerah yang padat penduduk ya, sehingga kemudian sebagiannya juga ekonominya menengah ke bawah, sehingga mereka sangat memerlukan LPG ini. Bahkan tadi pada saat mereka menyampaikan aspirasi kepada kami, ada yang menyampaikan bahwa sampai dua kali membeli LPG 3 kilo seharga Rp50.000, sampai dua kali membeli itu. Artinya ini benar-benar terjadi. Kegiatan reses ini jua dihadiri Camat Banjarmasin Timur Ahmad Muzayin wan Lurah Pekapuran Raya Rusmadi, SH.